สวัสดีค่ะดิฉันยุวดีเมฆสุรวิทย์ค่ะดิฉันครองขวัญไตรทองอยู่ค่ะวันนี้เราสองคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการไทก้าพัฒนาทั่วโลกค่ะรายการที่ออกอากาศทุกๆเช้าวันจันทร์เวลา 6:30 น.ถึง 7:00 น.ทางสถานีวิทยุสวรรค์ลม AM 1575 กิโลเฮิรตซ์นะคะวันนี้เราสองคนนะคะอยู่กันที่โรงแรมเซนต์ลีจิสใช่ไหมคะค่ะขออนุญาตท่านผู้ชมเรียกน้องของขวัญว่าเป็นน้องตาลสั้นๆเลยนะคะค่ะเรามาทำอะไรกันที่โรงแรมนี้คะน้องตาลวันนี้นะคะทางเราสองคนได้มีโอกาสสัมภาษณ์คนที่มีความสำคัญมากๆนะคะก็คือ Professor อองตุนเต็ดนะคะซึ่งตำแหน่งของท่านเนี่ยก็คือผู้ประสานงาน Union Enterprise for Humanitarian Assistance, Resettlement and Development in Rakhine นะคะวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายของการเยี่ยมชมศึกษาดูงานนะคะที่กรมความร่วมมือได้จัดให้สำหรับท่านและคณะนะคะซึ่งคณะของท่านเนี่ยท่านไม่ได้มาคนเดียวท่านมีมุขมนตรีจากรัฐยะไข่แล้วก็รัฐมนตรีด้านการพัฒนาสังคมจากรัฐต่างๆได้แก่รัฐขยินขยาทวายและตะนาวศรีนะคะน้องตามคะทำไมคณะผู้แทนของเมียนมาค่ะถึงได้สนใจอยากจะมาดูงานเกี่ยวกับทางด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะคืออันแรกเนี่ยเริ่มต้นเลยก็คือต้องเป็นเรื่องของนโยบายของรัฐบาลไทยและของกระทรวงการคลังและกรมความร่วมมือเองเนี่ยที่เรามีความตั้งใจและมุ่งมั่นนะคะที่จะเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้เป็นที่ประจักษ์และสามารถนำไปใช้ในต่างประเทศได้นะคะโดยที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำงานใกล้ชิดกับรัฐบาลเมียนมามาโดยตลอดและเราก็เล็งเห็นว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสามารถนำไปใช้น่าจะสามารถนำไปใช้ได้อย่างดีเลยนะคะในบริบทของการพัฒนาในประเทศเมียนมาเนี่ยนะคะเราก็เลยได้ทำงานร่วมกันเนี่ยกับทางฝ่ายเมียนมามาระยะเวลาหนึ่งแล้วก็จัดหลักการดูงานเพื่อที่จะให้ทางฝ่ายคณะของเมียนมาเนี่ยได้มาเห็นว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้จริงและมีผลที่เป็นรูปธรรมนะคะต่อชุมชนไทยและสังคมไทยได้อย่างไรคะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นโครงการที่เรากำลังจะน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ที่เมียนมานะคะเดี๋ยวสเต็ปต่อไปหรือว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยคอยติดตามชมว่าโครงการจะมีรูปแบบไหนนะคะค่ะน้องตามคะแล้วทางกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะได้จัดให้ทางคณะเมียนมาเนี่ยค่ะดูงานที่ไหนบ้างคะช่วยบอกให้ท่านผู้ชมนิดนึงค่ะได้ค่ะคือครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้เตรียมการมาเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ผ่านกระบวนการความคิดมาค่อนข้างเยอะว่าอะไรที่จะเหมาะกับบริบทของเมียนมาได้มากที่สุดเนี่ยเราก็แบ่งการดูงานเนี่ยเป็น2ลักษณะคือลักษณะแรกคือการดูงานศูนย์เรียนรู้นะคะซึ่งศูนย์เรียนรู้เนี่ยก็มี2ศูนย์เรียนรู้หลักที่สำคัญที่เราพาไปดูก็คือศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงมณฑลทหารบกที่16นะคะอันนี้อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยก็คือศูนย์ศึกษาวิธีฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะนุมก็คือที่จังหวัดราชบุรีเหมือนกันซึ่งสิ่งที่เราพยายามที่ให้ฝ่ายเมียนมาได้เห็นเนี่ยก็คือว่าเราสามารถที่จะมีพื้นที่ที่ให้ประชาชนและชุมชนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้นะคะทั้งองค์ความรู้การวางระบบพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ที่จำกัดแล้วเขาก็นำองค์ความรู้นั้นเนี่ยนำไปใช้ไปปรับในพื้นที่ทำกินของเขาเองนะคะซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรามองแล้วว่ามันน่าที่จะเหมาะสมกับทางเมียนมาเพราะว่าเขายังขาดสิ่งที่เป็นเหมือนกับ learning hub นะคะ learning center ของเขาพอถัดจากการพาเขาไปดูศูนย์เรียนรู้แล้วเนี่ยเราก็พาให้เขาไปเห็นบ้านของชุมชนบ้านของชาวบ้านเนี่ยนะคะที่ได้มาเรียนรู้กับศูนย์เรียนรู้เหล่านี้แล้วลองไปดูว่าในความเป็นจริงเนี่ยในชีวิตจริงบ้านของเกษตรกรเหล่านี้เขานำไปใช้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้จริงๆได้อย่างไรจะได้เห็นว่าชีวิตประจำวันก็ไปใช้ได้ฉะนั้นเนี่ยเราก็คือจะพาไปให้เห็นเลยนะคะว่าไปดูเนี่ยเขาแบ่งพื้นที่ยังไงบริหารจัดการน้ำยังไงแก้ไขปัญหาดินนะคะยังไงบ้างซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นองค์ความรู้ที่เขาเรียนมาจากทางศูนย์เรียนรู้ทั้งสิ้นนะคะน่าสนใจมากเลยค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวจะขออนุญาตให้น้องตามได้ไปเตรียมตัวที่จะได้ไปสัมภาษณ์กับท่านอองตุนเต็ดอีกทีหนึ่งนะคะค่ะค่ะงั้นขอติดตามรับชมการสัมภาษณ์พิเศษค่ะของเราได้เลยค่ะค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะดิฉันครองขวัญไตรทองอยู่นะคะวันนี้ดิฉันได้มีโอกาสมานัดสัมภาษณ์พิเศษท่าน Professor อองตุนเต็ดนะคะซึ่งท่าน Professor อองตุนเต็ดเนี่ยมีตำแหน่งที่สำคัญมากๆเลยในรัฐบาลพม่าก็คือเป็นหัวหน้าผู้ประสานงาน
Union Enterprise for Humanitarian Assistance Resettlement and Development in Rakhine State หรือ UEHRD นะคะท่านตอนนี้เนี่ยท่านดำรงตำแหน่งสำคัญหลายตำแหน่งในรัฐบาลพม่าแล้วก็รับผิดชอบงานด้านรัฐยาไข่และกระบวนการสันติภาพในพม่าอยู่ค่ะ Professor Aung Tun Thet, it is a real pleasure to have you with us today on our program TICA Development Around the World. Today we will talk about your visit to Thailand. After your visit in various locations and you have seen sufficiency economy philosophy in action in various parts of Raburi and also in Sha'am. What is your general impression so far? Thank you for having me here. Let me start before talking about the visits to the sites. I think what is very important is the briefing that we had at the Ministry of Foreign Affairs when the officials involved with the SCP, especially the Royal Projects Board, in their explanation. I think there's something that TICA should be promoting more of, because before I was briefed, my understanding of sufficient economic philosophy was rather limited. But after listening to the presentations by various authorities, it seems to me that His Majesty, the late King, had even talked about sustainable development when the UN itself or the international community has never even considered this, because what he started even before the crisis, because he probably feared what would happen when the financial crisis hit. So he was, I think, cautioning and alerting the Thai people. So after listening to the briefing at Ministry of Foreign Affairs, the whole issue of sufficiency economy philosophy, I think should be made more well known in the international arena. Because currently, as you know, the whole world, the global economy is under the 2030 agenda, which is the Sustainable Development Goals. Now, one of the issues that I always have with SDGs, and even before the SDGs, we had the Millennium Development Goals, the 8 MDGs. But what was missing was the element which was shown during our briefing at MOFA, the element of morality. I think what is very important, and I hope TICA would emphasize this more, that it is not the standard approach to development, but that you go much deeper into the human soul. That's true. And therefore the whole issue of sustainable development, probably Thailand can contribute in I would say a very unique way of looking at development, not just because normally when they talk about, and in your presentations at MOFA, they did talk about human development. But I think what is embedded to me in the sustainable and sufficient economy philosophy was not just the hearts and minds, but to me very important the soul. What makes a human being tick. So the whole issue, the briefing was very, very important. But then looking at the more broader context, I feel the sufficiency economy philosophy also touches upon two issues which I thought the presentation might emphasize, which is the caring economy and the sharing economy. Now, those words, I think, would add value to the SEP. And the other word which I thought would appear, but was not there, was inclusive. Because that relates, because when we went to the field visits, both the development centers, the learning centers, the military camps, when we visited the individual farmers, the whole issue of inclusiveness becomes quite important. So in a way, I feel Thailand
could contribute more in the development debate by focusing more on the SCP, because I try to make the contrast with Bhutan gross national happiness. Now, Bhutan, the King of Bhutan, proposed an index for development, which is now accepted by the General Assembly, by the United Nations, as GNH, gross national happiness. But I think gross national happiness also, to me, could be strengthened by adding the morality, because that is something that I found missing, in the work that I used to do in the UN. That it's very physical, it's very emotional, but there's not spiritual. So the question of SCP, I think His Majesty, to me, added the spiritual element. That we are willing to share, we care for other human beings, and of course it's based on the compassion, which is the heart of Buddhist religion. Of course, other religions would have the same. So the question then to me, the field visits was very, very helpful. Yes. And the other issue that was very graphic, especially in the last when we went to the development center, where they show like I would say, a time clock, whereby what you see very graphically in the last 40 years, what was a desert, then becomes a blooming, situation. So these lessons, and I'm hoping that myself, our delegation, will take back the lessons learned, the practices. Of course, we have to customize to suit our own needs, and as you know, I brought the Chief Minister from Rakhine, the Minister from Rakhine, who also had people bordering Thailand, Kayakian and Tanatai. So hopefully, we would be able to collaborate with TICA on how do we implement, because it's important that study trips, it's not just that you feel good, but do we really do good when we go back? That's and can we not have a longer relationship between the two countries? Because that's also important. Yes. Also, I think that it's very important point that you made about sharing community. It is something that has already been done, for a long time in our Asian culture. However, how do you see that approach, an SEP approach, can be adapted and also can be implemented in the context of various states in Myanmar? I see there's a lot of opportunity. There's a lot of areas. Yes. Especially, if I focus on Rakhine. Yes. At the moment in Rakhine, as you know, there are many tensions between the two communities or between many communities. The issue is how do we change the situation? Of course, at the root of any conflict is, but sorry to say, an economic basis. If people are equally poor, Yes. then how you see a neighbor is somewhat favored by the level of poverty you feel. Yes. So the question is, if through TICA support, if you can develop these learning centers, development centers, and then take the best practices, and change the situation on the ground. Now, before I came here, I was very interested in smart villages. What makes a village smart? So I think the formula that I got from TICA, the 30-30-30-10, was brilliant. Right. Now, how can TICA also promote this formula? Right. Because I think globally, Yeah. in many of the developing countries, including Myanmar, Yes. that formula is practical. The combination of
your household, the combination of water, combination of land, communication of trees, the long term, the short term. And all these will provide a very workable, practical. It's not rocket science, what you're proposing here. And so the question then is, how do we translate the 30-30-30-10 in our own context? Because what you see in Rakhine or whatever we saw in near Wahin is not directly could be translated in Kayin, Kaya or Rakhine. So the question is we have to come up with our own solutions. The other thing which I think you, although in the visits you don't see it physically, but behind all this is the organization, the structures. I was briefed in the first day at BOFA that you have this whole Royal Project Support Board headed by the Prime Minister with all the permanent sects from all the different ministries. Now that kind of structures did help. So the question is, how do we do this? How do we have the same kind of structures in Myanmar to take advantage of the lessons learned and the best practices? Now, there's another element which I thought would be very helpful is in the presentations. Sometimes I think if you can give hard numbers in terms of, in a community of, let's say, 1,000 people, how many are involved? How many are not involved? What happens to those that are involved? What happens to those that are not involved? So you can use it as a field study, and then you can make compare and contrast. The benefits for those that are involved. Now that will send a very powerful message to everyone, because that is where I think is missing the sort of inclusiveness. Because I saw that in the 16 military circle too. So when you ask, and how many troops and how many are involved, of course you get one, the sergeant who was doing the pig farming. His family benefited, no doubt about this. So it's a success stories. But who else was not involved? That is important, for us. So what I take back is, how do we make sure that everyone, because if you have a situation, now I know in Thai society it's slightly different, but in Myanmar society, supposing in a village, you only have 2 or 3 doing this, and the rest is not doing it. Then the question of sustainability in our context would be, so I take away the lessons, at least to convert into Myanmar context. We have to ensure that everyone must be involved. You cannot opt out. You cannot say, okay, I don't want to be involved. It means that everyone must be involved in the 30-30-30-10 formula program, and that only then you have that, I would say, critical mass. Because my worry, I know it's very successful in Thailand, but then you obviously showed us the individual farmers who had made success. The question is, what happens to those that were not involved? That also would be a very important lesson. Then we can contrast. I think what you have made a point is very important, because in our development project, and also development paradigm, it is not just us, doing development cooperation in other countries, but we learn from that too. And by learning, it means that when we come back, we would be able to improve what is being done at home. So what is the next step? When, now that you have seen that perhaps the best format would be the learning center, how are we going to proceed in order to make it, happen in Myanmar? I think what would be very important for us to go back, we have to consult with all the chief ministers. Right. But
I think essentially, I always say we start small, but think big. The question is, starting small with TICA would be important, but going to scale, because my concern has been always in my UN life and government work. At the project level, it works, because it's a project. Everyone is focused on it. All the inputs are there. All the management is there. But then when you go to scale, then it collapses, because you don't have the kind of support that you have in the project. So I want to make sure that from the very outset, it is not projectized, that we see the first step as a learning center, but the learning center is a step towards a much larger development center concept, which the Thais have done, because you have 6. Because I think what we need is to develop what I call learning hubs, where nearby villages can come to look at the center, take away the best practices, take away the seeds, take away the achievements, take away the technology, and then apply it. But the question then becomes, what is the multiplier effect? How can we multiply quickly? Because in the development practice, you always have these projects which are very successful. As long as TICA is paying money, it's successful. But once the funds stop, then there's not self-sustaining. So I think in my own mind, I have to make sure that before we start, we have to have an inbuilt, sustainable model. Because we cannot just rely on donor funding. Because donor funding is very important at the initial stage. But later we have to take upon the responsibility ourselves. So we have to be alert to the fact that the funds will not be there forever. That Thailand, very generous support will come initially, perhaps 1, 2, 3 years, but it will go away, which is very usual. So the question then is, how do we make the best use of the support provided by TICA? Not just the money, because to me money is important, but what is more important is the technology, the management practices, because this is something often ignored, that you think that throwing money at a problem would work. It doesn't. So because the whole development, and I'm thinking like JICA or other USAID or DFID, you do have this lessons that money is important, what we call necessary but not sufficient. Money alone will not do it. So the question is, how do we build as we start? So this is my thinking. So we have to negotiate. We have to see, what kind of support TICA can provide. We cannot say that it is a never-ending. It has to be a finite time. When TICA says, we've done it, so you have to do it yourself. So from the very beginning, I think we must be ready to take upon the responsibility ourselves. So whatever TICA provides would be, just a icing on the cake. But we internally would have to really think through. But what was important is, how can we develop this formula of sufficiency and economy? And then one thing that I hope we can add is, how do we bring the religious leaders on board? The stakeholders are very important, and the whole issue would be critical. I think that's really important, because it seems like we are going to have a lot of more work to be done, especially to ensure that the foundation of the ideas of sharing, compassion, caring, and sharing knowledge to other communities will be enhanced by this project. Thank you very much, Professor Aung Tun Thet, for today, and perhaps maybe we can meet again next time to discuss when the project starts. Thank you. Thank you very much again. Thank you so much for your time.
ค่ะที่จบลงไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการสัมภาษณ์พิเศษนะคะที่น้องปาล์มได้สัมภาษณ์กับทางผู้แทนของคณะเมียนมานะคะค่ะทางผู้แทนเขาประทับใจอะไรยังไงบ้างคะแล้วคิดว่าจะสามารถเอาไปปรับใช้อะไรได้ที่เมียนมาได้บ้างไหมคะหลังจากที่ฟังท่านองตุนเต้นนะคะก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งมากๆเลยเพราะว่าจากการที่เราใช้เวลานะคะในการที่วางกำหนดการเพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยได้เห็นว่าสิ่งที่ทางเมียนมาเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ได้ยังไงเนี่ยก็ฟังดูแล้วรู้สึกประทับใจนะคะว่าท่านรู้สึกว่ามันสามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงนะคะแล้วก็ในลำดับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวทางเราเนี่ยก็คงจะต้องทำงานใกล้ชิดกับทางรัฐบาลเมียนมามากๆเลยในการที่ร่วมกันกำหนดรูปแบบโครงการที่เหมาะสมต่อไปอันนี้เราได้วางแผนกันหรือยังคะว่าจะเป็นลักษณะของเป็นศูนย์เรียนรู้หรือว่าเป็นเกษตรกรเข้มแข็งอันนี้ได้คุยเท่าที่ฟังจากท่าน Professor อองตุนเต้นเมื่อกี้นะคะคือคงน่าจะเป็นลักษณะศูนย์เรียนรู้ไปก่อนนะคะในช่วงแรกเนี่ยแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็อาจจะค่อย develop ต่อไปว่าจะเป็นลักษณะว่าเราไปช่วยพัฒนาชุมชนเขาหรือไม่แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะศูนย์เรียนรู้ไปก่อนค่ะอย่างนี้ท่านผู้ชมต้องติดตามนะคะว่าพัฒนาการของโครงการที่เราเข้าไปทำที่เมียนมาเนี่ยจะเป็นออกมาในรูปแบบไหนนะคะค่ะอย่างนี้ก็รับทราบกันแล้วนะคะว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้เหมาะสำหรับประเทศไทยเท่านั้นเรายังสามารถที่จะเอาไปให้ทางประเทศที่อยู่ใกล้ชิดกับเราหรือประเทศมิตรประเทศของเราอย่างเช่นเมียนมาเนี่ยได้มีการเรียนรู้แล้วก็เอาไปปรับใช้ในกับชีวิตประจำวันของเขาด้วยเหมือนกันนะคะค่ะวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะติดตามดูว่าเราจะพาท่านไปที่ตรงส่วนไหนของโลกใบนี้ที่เราเข้าไปร่วมกันพัฒนาความร่วมมือร่วมกันนะคะค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะดิฉันครองขวัญไตรทองอยู่นะคะเราสองคนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ